Hello! Today I have a lesson in English about the weather. What are the English words related to weather? Come on, let's take a look together. សូមជម្រាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនមួយនៃភាសាអង់គ្លេសដែលនិយាយអំពីធាតុអាកាសតើពាក្យអង់គ្លេសដែលទាក់ទងនឹងធាតុអាកាសមានអ្វីខ្លះតោះមកមើលទាំងអស់គ្នា Temperature. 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 សីតុណ្ហភាព Hot. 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 ក្តៅ Warm. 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 ក្តៅល្មម Cool. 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 ត្រជាក់ល្មម Cold. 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 ត្រជាក់ Freezing. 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 ត្រជាក់ខ្លាំង Sunny/clear, sunny/clear, sunny/clear. បើកថ្ងៃឬក៏មេឃស្រឡះ Cloudy, cloudy, cloudy. មេឃពពកច្រើន Raining, raining, raining. ភ្លៀង Snowing, snowing, snowing. ធ្លាក់ព្រិល Windy, windy, windy. ខ្យល់ Icy, icy, icy. រអិល Thunderstorm, thunderstorm, thunderstorm. ភ្លៀងព្យុះ Hail, hail, hail. ព្រិល Foggy, foggy, foggy. ចុះអាប់ Smoggy, smoggy, smoggy. ផ្សែង Lightning, lightning, lightning. ភ្លេចបន្ទោ Snowstorm, snowstorm, snowstorm. ព្យុះទឹកកក Humid, humid, humid. ស្អុះស្អាប់ Heat wave, heat wave, heat wave. រលោកកម្ដៅ Hailstorm, hailstorm, hailstorm. ព្យុះព្រិល Dust storm, dust storm, dust storm. ព្យុះធូលី Thunder, thunder, thunder. ផ្គរលាន់ Dry, dry, dry. រាំងស្ងួត Humidity, humidity, humidity. សំណើម សូមថ្លែងអំណរអគុណយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូនេះរហូតដល់ចប់សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយចុចពាក្យ like, share និង subscribe បើគិតថាវីដេអូនេះសំខាន់ជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតសូមអរគុណច្រើន